memeluk, cuddle, cuddle, menenangkan, soothe, soothe, menimang, cradle, cradle, menidurkan, lull, lull, merangkul, hug, hug, menepuk lembut, pat, pat, membelai, stroke, stroke, mengelus, caress, caress, mengguncang, rock, rock, mengangkat, lift, lift, memandikan, bathe, bathe, mengganti popok, diaper, diaper, menyendawakan, verb, burp, menyusui, feed, feed, menyapih, wean, wean, memberi gizi, nourish, nourish, merawat, nurse, nurse, tend, tend, menjaga bayi, babysit, babysit, mengawasi, supervise, supervise, mendisiplinkan, discipline, disiplin, menegur, correct, correct, memuji, praise, praise, menghadiahi, reward, reward, memberi semangat, encourage, encourage, mendampingi, support, support, mengantar, accompany, accompany, menjemput, fetch, fetch, mengambil dari sekolah, pick up, pick up, mengantar ke sekolah, drop off, drop off, memberikan bimbingan belajar, tutor, tutor, membacakan cerita, read to, read to, menyanyikan lagu, sing to, sing to, bermain bersama, play with, play with, mengajarkan nilai, teach, teach, memberikan teladan, model, model, menyiapkan bekal, prepare, prepared, mengepak tas sekolah, pack, pack, menyelimuti, tuck in, tuck in, menenangkan, comfort, comfort, menghibur, console, console, mendengarkan, listen, listen, menanggapi, respond, respond, mengamati, observe, observe, memantau, track, track, konsultasi, consult, consult, memberikan imunisasi, immunize, immunize, menimbang, weigh, weigh, mengukur, measure, measure, mencatat perkembangan, record, record, mengasuh anak, foster, foster, mengadopsi anak, adopt, adopt, membesarkan, raise,
raise, memupuk potensi, nurture, nurture, mengarahkan, guide, guide, membentuk karakter, shape, shape, menanamkan nilai, instill, instill, membangun kepercayaan diri, build, build, menjaga keselamatan, protect, protect, memberikan rasa aman, secure, secure, mencurahkan kasih sayang, love, love, melakukan survei, survey, survey, mengukur lahan, measure, measure, memberi tanda, mark, mark, memasang patok, stake, stake, meratakan tanah, level, level, menggali pondasi, excavate, excavate, menuang beton, pour, pour, meletakkan pondasi, lay, lay, memasang bata, set, set, mengaplikasikan, mortar, mortar, memasang tulang besi, reinforce, reinforce, mendirikan kerangka, erect, erect, membangun rangka, frame, frame, mengelas, weld, weld, mengencangkan baut, bolt, bolt, memasang paku keling, rivet, rivet, menjepit, clamp, clamp, menopang sementara, prop, prop, penyangga, shore, shore, mengakur, brace, brace, memeriksa, plumb, plump, memeriksa kesikuan, square, square, meluruskan, align, align, memeratakan permukaan, grade, grade, memadatkan tanah, compact, compact, mengaspal, pave, pave, memasang ubin, tile, tile, mengaplikasikan plester, plaster, plaster, melapisi dinding, render, render, mengecat dinding, paint, paint, menyegel celah, seal, seal, menutup retakan, caulk, caulk, mengaplikasikan anti bocor, waterproof, waterproof, memasang insulasi, insulate, insulate, memasang instalasi, wire, wire, memasang pipa, pipe, pipe, memasang saluran udara, duct, duct, memasang, fit, fit, memakukan, fix, fix, memasang skrup, screw, screw, mengebor, drill, drill, memukul paku, hammer, hammer, memotong dengan gergaji, saw, saw, memotong material, cut, cut,
Menggerinda. Grind. Grind. Mengamplas. Sand. Sand. Mengkilapkan. Polish. Polish. Memberikan varnish. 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 Memberikan lak. Lacquer. Lacquer. Mewarnai kayu. Stain. Stain. Menyelesaikan finishing. Finish. Finish. Memeriksa hasil pekerjaan. Inspect. Inspect. Menguji konstruksi. Test. Test. Memberi beban uji. Load. Load. Menerima hasil pekerjaan. Approve. Approve. Meresmikan penggunaan. Commission. Commission. Membongkar. Demolish. Demolish. Membongkar komponen. Dismantle. Dismantle. Menyelamatkan material. Salvage. Salvage. Mendaur ulang. Recycle. Recycle. Menghasilkan uang. Earn. Earn. Menerima upah. Wage. Wage. Menerima tip. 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 Bekerja lepas. Freelance. Freelance. Mengirim tagihan. Invoice. Invoice. Mengejar pembayaran. Chase. Chase. Menagih. Collect. Collect. Menegosiasikan gaji. Negotiate. Negotiate. Minta kenaikan gaji. Raise. Raise. Membuat anggaran bulanan. Budget. Budget. Membagi alokasi dana. Allocate. Allocate. Mengeluarkan uang. Spend. Spend. Membelanjakan secara boros. Splurge. Splurge. Berhemat. Skimp. Skimp. Mengurangi pengeluaran. Scrimp. Scrimp. Menghemat pengeluaran. Economize. Economize. Mangkas pengeluaran. Cut back. Cut back. Mengurangi biaya. Reduce. Reduce. Meminimalkan pengeluaran. Minimize. Minimize. Menabung rutin. Save. Save. Menyisihkan dana. Set aside. Set aside. Mengumpulkan tabungan. Accumulate. Accumulate. Menumbuhkan aset. Grow. Grow. Menanamkan modal. Invest. Invest. Mendiversifikasi. Diversify. Diversify. Melakukan lindung nilai. Hedge. Hedge. Berspekulasi. Speculate. Speculate. Berdagang saham. Trade. Trade. Membeli aset. Buy. Buy. Melepas aset. Sell. Sell. Mencairkan investasi. Liquidate. Liquidate. Meraih keuntungan. Profit. Profit. Mendapatkan imbal hasil. Gain. Gain. Mengalami kerugian. Lose. Lose. Menghapus kerugian. Write off. Write off. Mengklaim kompensasi. Claim. Claim. Mengasuransikan. Insure.
insure, menanggung resiko, underwrite, underwrite, mengganti biaya, reimburse, reimburse, memberikan kompensasi, compensate, compensate, membayar pajak, tax, tax, memotong pajak, deduct, deduct, melaporkan penghasilan, declare, file, file, pay, pay, withdraw, withdraw, deposit, deposit, mentransfer uang, transfer, transfer, mengirim uang, remit, remit, menukarkan mata uang, convert, convert, mengajukan pinjaman, borrow, borrow, mencicil pinjaman, repay, repay, melakukan refinansiasi, refinance, refinance, gagal bayar, default, default, melunasi utang, settle, settle, menggabungkan utang, consolidate, consolidate, menegosiasikan cicilan, negotiate, negotiate, membebaskan dari utang, discharge, discharge, mewarisi harta, inherit, inherit, mewariskan harta, bequeath, bequeath, menghibahkan aset, donate, donate, memotong dadu kecil, dice, dice, memotong memanjang, julienne, julienne, mencincang, mince, mince, menyuir, shred, shred, memarut, grate, grate, memarut kulit, zest, zest, mengupas kulit, peel, peel, membuang inti, core, core, membuang biji, pit, pit, membuang biji, seed, seed, membersihkan urat, devein, devein, membelah menjadi dua, butterfly, butterfly, memipihkan, flatten, flatten, melunakkan daging, tenderize, tenderize, merendam bumbu, marinate, marinate, merendam air garam, brine, brine, mengawetkan dengan garam, cure, cure, mengasapi makanan, smoke, smoke, mengasinkan, pickle, pickle, memfermentasi bahan, ferment, ferment, mengembangkan adonan, leaven, leaven, mengistirahatkan adonan, proof, proof, menguleni adonan, knead, knead, menggilas adonan, roll out, roll out, mencetak kue, stamp, stamp, menyemprotkan krim, pipe, pipe, mengoles lapisan, glaze, glaze, melapisi tepung roti, coat, coat,
Mencelup ke adonan. Batter. Batter. Membalur tepung. Dredge. Dredge. Menggoreng dengan sedikit minyak. Pan fry. Pan fry. Sear. Sear. Membakar pinggiran. Char. Char. Caramelize. Caramelize. Mencairkan sisa panggang. Deglaze. Deglaze. Reduce. Reduce. Thicken. Thicken. Menyeimbangkan rasa. Season. Season. Mencicipi. Taste. Taste. Menata di piring. Plate. Plate. Menghias sajian. Garnish. Garnish. Membagi sajian. Portion. Portion. Menyendok kuah. Ladle. Ladle. Mencampur. Toss. Toss. Meneteskan saus. Drizzle. Drizzle. Menaburkan. Sprinkle. Sprinkle. Memasukkan dengan lipatan. Fold in. Fold in. Mengocok hingga kaku. Whip. Whip. Mengayak tepung. Sift. Sift. Menyaring kuah. Strain. Strain. Mengambil lemak di permukaan. Skim. Skim. Menjernihkan kaldu. Clarify. Clarify. Mengistirahatkan daging. Rest. Rest. Mengukir. Carve. Carve. Menghidangkan makanan. Serve. Serve. Menghangatkan kembali. Reheat. Reheat. Menyimpan makanan. Store. Store. Memasukkan ke kulkas. Refrigerate. Refrigerate. Membekukan makanan. Freeze. Freeze. Mencairkan makanan beku. Defrost. Defrost. Berlatih berpasangan. Spar. Spar. Bergulat. Grapple. Grapple. Bergumul. Clinch. Clinch. Mencekik. Choke. Choke. Membanting. Throw. Throw. Menyapu kaki lawan. Sweep. Sweep. Menjatuhkan lawan. Trip. Trip. Menangkis serangan. Block. Block. Membelokkan serangan. Deflect. Deflect. Menangkis dengan senjata. Parry. Parry. Masuk ke depan. Thrust. Thrust. Melancarkan pukulan. Strike. Strike. Melancarkan jab. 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 Melancarkan pukulan silang. Cross. Cross. Melancarkan hook. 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 Melancarkan uppercut. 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 Menghindari dari serangan. Evade. Evade. Mengelak ke samping. Slip. Slip. Menghindar dengan berguling. Roll. Roll. Menghindar dengan menunduk. Bob. Bob. Menghindari dengan mengayun. Weave.
Weave. Membalas serangan. Counter. Counter. Bergumul untuk istirahat. Clinch. Clinch. Memisahkan diri. Break. Break. Mengetuk tanda menyerah. Tap. Tap. Menyerah dalam gulat. Submit. Submit. Melepaskan diri dari kuncian. Escape. Escape. Menguasai posisi atas. Mount. Mount. Mempertahankan posisi. Guard. Guard. Melewati pertahanan. Pass. Pass. Membanting. Takedown. Takedown. Menghindari bantingan. Sprawl. Sprawl. Menjaga jarak rapat. Clinch. Clinch. Menekan ke tembok. Press. Press. Berputar menghindari. Spin. Spin. Menunduk menghindari. Duck. Duck. Menggeser kepala. Slip. Slip. Mengangkat lawan. Lift. Lift. Membanting keras. Slam. Slam. Mencekik leher. Choke. Choke. Mengunci lengan. Armbar. Armbar. Mengunci kaki. Leg lock. Leg lock. Mengunci tumit. Heel hook. Heel hook. Mengunci bahu. Kimura. Kimura. Mencekik dari depan. Guillotine. Guillotine. Mencekik dari belakang. Rear naked choke. Rear naked choke. Mencekik dengan segitiga kaki. Triangle choke. Triangle choke. Mengunci bahu dengan kaki. Omoplata. Omoplata. Mencekik dengan tulang kering. Gogoplata. Gogoplata. Mencekik ala Peru. Peruvian necktie. Peruvian necktie. Mengatur ritme bertarung. Pace. Pace. Mengatur napas. Breathe. Breathe. Memulihkan tenaga. Recover. Recover. Beristirahat. Clinch. Clinch. Mengelabui. Feint. Feint. Berpura-pura bergerak. Juke. Juke. Mengubah sudut serangan. Angle. Angle. Memotong gerakan lawan. Cut. Cut. Berputar mengelilingi lawan. Circle. Circle. Memberikan tekanan terus-menerus. Pressure. Pressure. Mengambil jarak. Disengage. Disengage. Mencipta lagu. Compose. Compose. Mengarasmen. Arrange. Arrange. Orchestrate. Orchestrate. Transcribe. Transcribe. Membuat not balok. Notate. Notate. Membaca not sekilas. Sight read. Sight read. Mentransposisi nada. Transpose. Transpose. Harmonize. Harmonize. Accompany. Accompany. Solo. Solo. Duet. Duet. Conduct. Conduct.
Audition. Audition. Berlatih musik. Rehearse. Rehearse. Melakukan pemanasan vokal. Warm up. Warm up. Menyetem. Tune. Tune. Mengkalibrasi suara. Calibrate. Calibrate. Memperkuat suara. Amplify. Amplify. Meredam suara. Mute. Mute. Mengurangi getaran. Dampen. Dampen. Memetik senar. Pluck. Pluck. Menggesek dengan irama. Strum. Strum. Menggesek dengan busur. Bow. Bow. Menekan tut. Press. Press. Memukul tut. Strike. Strike. Memukul kendang. Beat. Beat. Mengetuk ritme. Tap. Tap. Menggesek piringan. Scratch. Scratch. Mengambil sampel suara. Sample. Sample. Mengulang bagian musik. Loop. Loop. Menambahkan lapisan suara. Layer. Layer. Mencampur track suara. Mix. Mix. Melakukan mastering. Master. Master. Merekam suara. Record. Record. Merekam ulang. Overdub. Overdub. Merekam bagian tertentu. Punch in. Punch in. Menggabungkan rekaman. Splice. Splice. Menyunting rekaman. Edit. Edit. Memotong rekaman. Cut. Cut. Memudarkan suara. Fade. Fade. Memindahkan suara. Pen. Pen. Mengompresi. Compress. Compress. Menyeimbangkan frekuensi. Equalize. Equalize. Menambahkan efek gema. Reverb. Reverb. Menambahkan efek pantul. Echo. Echo. Mendistorsi suara. Distort. Distort. Menyaring frekuensi. Filter. Filter. Menyesuaikan nada. Pitch. Pitch. Quantize. Quantize. Mengekspor file. Export. Export. Release. Release. Mendistribusikan. Distribute. Distribute. Melisensikan. License. License. Tampil secara langsung. Perform. Perform. Tampil sebagai bintang. Headline. Headline. Tampil sebagai pembuka. Open. Open. Berkolaborasi. Collaborate. Collaborate. Tampil sebagai tamu. Feature. Feature. Memberikan kredit pengarang. Credit. Kredit. Menerbitkan karya musik. Publish. Publish. Menyambut tamu. Greet. Greet. Memberikan sambutan hangat. Welcome. Welcome. Mengantar tamu. Escort. Escort. Memperlihatkan kamar. Show. Show. Menjelaskan fasilitas. Explain. Explain.
Membantu tamu. Assist. Assist. Menampung tamu. Accommodate. Accommodate. Mendaftarkan tamu. Register. Register. Mengalokasikan kamar. Assign. Assign. Memberikan kunci kamar. Key. Key. Menawarkan upgrade kamar. Upgrade. Upgrade. Memberitahu tamu. Notify. Notify. Membangunkan tamu. Wake. Wake. Menelpon tamu. Call. Call. Mengantarkan pesanan ke kamar. Deliver. Deliver. Membersihkan kamar. Clean. Clean. Menyiapkan tempat tidur malam. Turn down. Turn down. Menyegarkan kamar. Refresh. Refresh. Mengisi ulang minibar. Restock. Restock. Mengisi ulang amenities. Replenish. Replenish. Mencuci pakaian. Launder. Launder. Menyetrika pakaian tamu. Press. Press. Membantu mengepak koper. Pack. Pack. Menyimpan barang tamu. Store. Store. Mengambilkan barang. Retrieve. Retrieve. Menangani keluhan. Handle. Handle. Menyelesaikan masalah tamu. Resolve. Resolve. Memberikan kompensasi. Compensate. Compensate. Memberikan kamar lebih baik. Upgrade. Upgrade. Mengembalikan uang tamu. Refund. Refund. Reserve. Reserve. Memesankan tur wisata. Book. Book. Mengatur transportasi. Arrange. Arrange. Menyewa kendaraan. Charter. Charter. Menyewa pemandu wisata. Hire. Hire. Memandu wisatawan. Guide. Guide. Mengajak keliling. Tour. Tour. Mengunjungi objek wisata. Visit. Visit. Melihat pemandangan. Sightsee. Sightsee. Mengabadikan momen. Photograph. Photograph. Merekomendasikan restoran. Recommend. Recommend. Menyarankan tempat menarik. Suggest. Suggest. Memberikan petunjuk jalan. Direct. Direct. Membantu navigasi. Navigate. Navigate. Menerjemahkan. Translate. Translate. Menjadi penerjemah. Interpret. Interpret. Menegosiasikan harga. Negotiate. Negotiate. Membantu menawar. Haggle. Haggle. Membelikan oleh-oleh. Purchase. Purchase. Membungkus oleh-oleh. Wrap. Wrap. Mengirimkan oleh-oleh. Ship. Ship. Menyelesaikan proses keluar. Check out. Check out. Menyiapkan tagihan. Bill. Bill. Merinci tagihan. Itemize. Itemize. Process. Proses. Thank. Thank. Farewell. Farewell. Menindaklanjuti.
Follow up. Follow up. Melakukan survei. Survey. Survei. Ulasan tamu. Review. Review. Merespon ulasan. Respond. Respond. Meningkatkan layanan. Improve. Improve. Menghemat sumber daya. Conserve. Conserve. Melestarikan alam. Preserve. Preserve. Melindungi lingkungan. Protect. Protect. Memulihkan ekosistem. Restore. Restore. Merehabilitasi. Rehabilitate. Rehabilitate. Merebut kembali. Reclaim. Reclaim. Menghijaukan kembali. Revegetate. Revegetate. Reforest. Reforest. Rewild. Rewild. Patrol. Patrol. Memantau kondisi. Monitor. Monitor. Mengukur kualitas. Measure. Measure. Ambil sampel. Sample. Sampel. Menguji kualitas. Test. Test. Menganalisis data. Analyze. Analyze. Melaporkan pelanggaran. Report. Report. Mendokumentasikan. Document. Document. Memetakan kawasan. Map. Map. Melakukan survei lingkungan. Survey. Survei. Menilai dampak lingkungan. Assess. Assess. Mengurangi dampak buruk. Mitigate. Mitigate. Mengimbangi emisi karbon. Offset. Offset. Mengurangi konsumsi energi. Reduce. Reduce. Menggunakan ulang. Reuse. Reuse. Mendaur ulang sampah. Recycle. Recycle. Mengompos sampah organik. Compost. Compost. Memisahkan sampah. Segregate. Segregate. Mengumpulkan sampah. Collect. Collect. Membuang. Dispose. Dispose. Mengolah limbah. Treat. Treat. Memurnikan air. Purify. Purify. Menyaring air bersih. Filter. Filter. Mengolah air laut. Desalinate. Desalinate. Memanen air hujan. Harvest. Harvest. Mengairi dengan efisien. Irrigate. Irrigate. Mengalihkan air. Drain. Drain. Mengeruk sungai. Dredge. Dredge. Membersihkan sungai. Clean up. Clean up. Restore. Restore. Menanam kembali. Replant. Replant. Memindahkan tanaman. Transplant. Transplant. Memperbanyak tanaman langka. Propagate. Propagate. Menyebarkan benih. Seed. Seed. Merawat tanaman muda. Nurture. Nurture. Melindungi dari gangguan. Protect. Protect. Memagari kawasan lindung. Fence. Fence. Menjaga dari perambahan. Guard. Guard. Berpatroli di kawasan hutan. Patrol. Patrol.
melacak satwa langka, track, track, memasang penanda satwa, tag, tag, melepaskan satwa, release, release, membiakkan satwa, breed, breed, menyelamatkan satwa, rescue, rescue, merawat satwa, rehabilitate, rehabilitate, mendidik masyarakat, educate, educate, meningkatkan kesadaran, raise awareness, raise awareness, campaign, campaign, mengadvokasi, advocate, advocate, melobi, lobby, lobby, membuat undang-undang, legislate, legislate, menegakkan hukum, enforce, enforce, mencetus ide bisnis, ideate, ideate, memvalidasi, validate, validate, membuat prototype, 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 menjalankan uji coba, pilot, pilot, meluncurkan produk, launch, memperbesar skala bisnis, scale, scale, mengubah arah bisnis, pivot, pivot, mengubah merek, rebrand, rebrand, memposisikan ulang, reposition, reposition, segmentasi pasar, segment, segment, target, target, menembus pasar, penetrate, penetrate, merebut pangsa pasar, capture, capture, memperluas pasar, expand, expand, merambah pasar internasional, internationalize, internationalize, melokalisasi produk, localize, localize, menyesuaikan produk, adapt, adapt, menyesuaikan dengan kebutuhan, customize, customize, mempersonalisasi layanan, personalize, personalize, membedakan dari pesaing, differentiate, differentiate, bersaing di pasar, compete, compete, melampaui pesaing, outperform, outperform, menetapkan harga jual, price, price, discount, discount, bundle, bundle, menawarkan produk lebih mahal, upsell, upsell, menjual produk terkait, cross-sell, cross-sell, mempertahankan pelanggan, retain, retain, mendapatkan pelanggan baru, acquire, acquire, mengubah prospek jadi pelanggan, convert, convert, melibatkan pelanggan, engage, engage, menyenangkan pelanggan, delight, delight, memuaskan pelanggan, satisfy, satisfy, melampaui ekspektasi, exceed, exceed, menyelesaikan keluhan pelanggan, resolve, resolve, mengkompensasi pelanggan, compensate, compensate, mengembalikan uang pelanggan, refund, refund, bermitra dengan bisnis lain, partner, partner, ally,
ally, mengakuisisi, acquire, acquire, menggabungkan bisnis, merge, merge, memisahkan unit bisnis, spin off, spin off, memfranchiskan bisnis, franchise, franchise, melisensikan merek, license, license, mengalihdayakan pekerjaan, outsource, outsource, menggunakan subkontraktor, subcontract, subcontract, memindahkan operasi ke luar negeri, offshore, offshore, memindahkan operasi ke dalam negeri, onshore, onshore, merestrukturisasi, restructure, restructure, mengurangi skala bisnis, downsize, downsize, melikuidasi bisnis, liquidate, liquidate, menyatakan pilot, bankrupt, bankrupt, menghidupkan kembali bisnis, revive, revive, turn around, turn around, profit, profit, menginvestasikan kembali laba, reinvest, reinvest, mengembangkan bisnis, grow, grow, mempertahankan keberlangsungan, sustain, sustain, keluar dari bisnis, exit, exit, siaran langsung, live stream, live stream, mulai siaran langsung, go live, go live, memandu acara daring, host, host, moderate, moderate, curate, create, create, nyusun caption, craft, craft, menulis skrip video, script, script, merekam video, shoot, shoot, menyunting video, edit, edit, membuat gambar sampul, thumbnail, thumbnail, mengunggah konten, upload, upload, menjadwalkan posting, schedule, schedule, memperkuat jangkauan posting, boost, boost, menjadi sponsor konten, sponsor, sponsor, berkolaborasi, collaborate, collaborate, memposting, cross post, cross post, mengubah format konten, repurpose, repurpose, menggunakan ulang konten, recycle, recycle, engage, engage, respond, respond, memberikan reaksi, react, react, mengapresiasi, appreciate, appreciate, memposting ulang, repost, repost, meneruskan cuitan, retweet, retweet, menjadi trending, trend, menjadi viral, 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 mendapatkan peringkat tinggi, rank, rank, mengoptimalkan SEO, optimize, optimize, menggunakan kata kunci, keyword, keyword, menggunakan tagar, hashtag, hashtag, memberi tag lokasi, geotag, geotag,
Menulis keterangan gambar. Caption. Caption. Menambahkan subtitle. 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 Menerjemahkan konten. Translate. Translate. Melokalisasi konten. Localize. Localize. Menghasilkan uang dari konten. Monetize. Monetize. Mendapatkan sponsor. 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 Mengajukan proposal ke brand. Pitch. Pitch. Menegosiasikan tarif. Negotiate. Negotiate. Menandatangani kontrak endorsement. Sign. Sign. Menyerahkan konten. Deliver. Deliver. Mengungkapkan konten berbayar. Disclose. Disclose. Review. Recommend. Unbox. Try. Rate. Compare. Demonstrate. Tutorial. Challenge. Duet. Stitch. React. Narrate. Voiceover. Animate. Illustrate. Design. Brand.